Fer mwa enn kado, donn enn deziem zenes a MMM. Nou ena sa kapasite la. Nou ena sa bann zenn la, ikonpri bann zenn fi. Extra. Donn mwa sa kado la. Donn a MMM enn deziem zenes. Enn deziem zenes apre 50 bann ane dexistans. E dan linterval, nou konplet nou program. Nou program pou prosin eleksion, sela pe travay, sela ek so bann koleg pe travay for for lor nou program, me nou program, li pou repran tou sa bann lide prinsipal ki nou ena kom baz, kom prinsip fondamantal. Nou pe al terminn nou program, nou pou terminn nou lalis 60 kandida e nou pou bizin osi gete kisannla nou pou prezante kom prezidan de la Repiblik, ou prezidan, prezidan la Repiblik, vis-prezidan la Repiblik, premie minis, vis-premie minis, speaker, vre speaker. Tousala, nou ena pou finalize dan lezour divan nou. E nou pe al donk ver eleksion. Me nou ena bann gran defi a releve. Ena bel, bel defi. Depi dernie eleksion, sa gouvernman la nek inn tap tape kote lekonomi. Zordi, tou bann sekter lekonomi dan pes. E les mwa dir ou kiksoz ki mo'nn fatige dir. Nou pe al dan eleksion tousel e nou pe ale pou gagne. E nou pe ale pou gagne. Ala kanpagn kouma lavil marke, garde seki mo pe dir zot. Mo pa pe dir ou 60-0, mwa. Mo pa pe dir ou 60, si ena 60-0, tanmie, me mo pa pe dir ou 60-0, mwa. Me mo pe dir ou, nou pou gagne, nou pou fer elir, ala kanpagn.